Heddiw yma caws fresh. Briso i artisaniaeth.com. Heddiw yma, dyn ni am anwybyddu yr holl gaws da, lleol sgynny ni efo yma yng Ngogledd Cymru. A'n lle, dyn ni am drio wneud caws yn hunan. A dyn ni am iwsio llefrith lleol da, cyfthu hun. O bach o help gyn Vinegar Tesco's. Felly, unig beth ni eisiau fyma ydy vinegar a llefrith. Gogr ydy olinio efo tywol bach lan yma. Peth cyntaf ni angen ei ydy cnesu'n llefrith fyny. Yna un am microdon, neu eich iwsio sosban. Fydd sosban efo risg o losgi'r gwylod, os ydyn nhw pam dwi'n osgoi hwnna. Unwaith ych chi wedi cnesu'r llefrith, mae'n dda chi i roi do efo'r asid. Vinegar gwyn yma, ond croeso chi iwsio rhywbeth efo mwy, neu llai o blas, dibynnu os ydych chi licio'r caws. Dwi wedi iwsio 500 gram o lefrith yma, so dwi'n mynd i ddefnyddio 10 gram o asid, 200 i bob litr o lefrith chi'n ddefnyddio. Rwl o thym bach i chi, a newch chi weld yr effaith yn syth bin, neith yr protein a casin yn y llefrith yma. Geilo, bron iawn yn syth bin, a ffurfio'r curds yma sy'n mynd i arnofio a wedyn syddo lawr i wylod eich dymysgedd. Gadewch hwnna wedyn am ryw hanner awran, cael y mwyaf o'r caws. Ar ei ddiwedd o, hidlwch o wedyn trwy'r gogr a wneud yr curds gael ei dal yn y tywol bach tra bod y whey yn mynd trwodd i'r gwylod. Chi eisiau'r whey na i neud bara neu berwi tatrwrs i chi? Be bynnag ddech eisiau? Dymwerth taflu syth bin, ond diwrs am llawer i wrth efo i'r caws. Chi hefyd gallu adio bach o halan ar y pwynt yma i roi bach o las, ond mwy ydych chi'n gadael oedd efo freinio y mwyaf cardarn eitho. Dwi am eisiau fo i pizzas, so dwi'n really angen y caws fod yna calad. So mae rhyw 20 munud yn mynd i fod yn iawn i fi. Ond os ydych chi eisiau rhywbeth sy'n gallu dal fyny pwysau hun, chi yn gallu gadael am tua awran yn fawr, neu yn oed ffoldio'r tywel chi a jyst roi pwysau ar ei benno. A wnaeth hwnna'n neud caws reit gadarn i chdi. Ond na chi de, caws cyfdi hun, di wneud adra mewn 10 munud, swn i'n de. Wel, bo, mae disgwyl de. Diolch chi wneud be bynnag ddech chi siw, dyn nhw da'r pizzas, neu wneud o mewn toasty, neu fel frwnio neis ych chi. Queso fresco, caws fresh.